Һаумыгыз, эфирда яңлыктар хезмәте. Студияла Лилия Дилбаева, һеҙҙең игътибарға Сибай яңлыктары. Иң яҡшы проекттарға дәүләт ярҙамы. Ошо көндәрҙә Башҡортостан башлығы грантына дәғүә итеүселәрҙән ғариза ҡабул итеү тамамлана. Сибай ҡалаһында ойоштырылған махсус уҡыуҙар коммерция булмаған ойошмалар өсөн тәғәйенләнгән ошондай конкурстарда ҡатнашыу мөмкинлектәренә өйрәтте. Коммерция булмаған ойошмаларға социаль проекттарҙы ғәмәлгә ашырыу өсөн уңайлы шарттар булдырыла. Был тәңгәлдә улар дәүләт яғынан ярҙамға өмөт итә ала. Тик йыш ҡына ошо йүнәлештә һорауҙар тыуа һәм күптәр грант алыу өсөн кәрәкле талаптарҙы үтәү тәжрибәһе булмау сәбәпле бындай мөмкинлектән ситтә тороп ҡала. Республика Йәмәғәт палатаһы аппаратының ресурс үҙәге менән йәмғиәткә булышлыҡ фонды ойошторған семинар тап ошо етешһеҙлекте хәл итеүҙе күҙ уңында тотала инде. Белгестәр тарафынан Сибай ҡалаһында үткәрелгән сарала төбәктең муниципаль һәм мәғариф учреждениелары етәкселәре бушлай дәрестәр алды. Иң тәүҙә уларға Башҡортостан башлығы грантында ҡатнашыу ҡағиҙәләре тураһында ентекле аңлатма бирелде. Был, әлбиттә, ошо көндәрҙә тамамланасаҡ конкурста ҡатнашыусылар өсөн үҙҙәренең проекттарына төҙәтмәләр индерергә ярҙам итте. Сарала ҡатнашыусылар шулай уҡ президент гранттары буйынса ла бик күп кәрәкле мәғлүмәт алды. Тәжрибәле белгестәр уларға был тәңгәлдә йыш ҡабатланған хаталар тураһында иҫкәртте, файҙалы кәңәштәрен бирҙе. Гөлсәрия Билева, Зөһрә Иҫәндәүләтова, Нияз Мирхәйҙәров, Любовь Карпова, яңлыҡтар хеҙмәте. Ижад кешеһе менән аралашыу һәр кемдә тәрән тәьҫораттар ҡалдыра. Бигерәк тә бындай осрашыуға балалар күңеле һиҙгер. Иҫке Сибай мәктәбе коллективы ошо хәҡиҡәткә тоғро ҡалып, үҙенең тәрбиә алымында быны йыш ҡуллана. Ауылдың белем усағында ойоштырылған сараларҙа төрлө һөнәрмәндәрҙе, яҙыусыларҙы, спортсыларҙы осратырға була. Күптән түгел бында билдәле ҡәләм оҫтаһы Рәзилә Ырыҫҡужина булып китте. Беҙҙә бөгөн Башҡортостан Республика һәм Рәсәй Федерацияһының журналистар союзы ағзаһы, Башҡортостан Республикаһының һәм Рәсәй Федерацияның яҙыусылар союзы ағзаһы Ностай Кәрим исемендәге Өфөләге Милли йәштәр театрының әҙәбиәт бүлеге мөхәррире, яҙыусы, журналист, үҙебеҙҙең башҡортобоҙҙоң бына тигән һәләтле, һәр йәһәттән килгән ҡыҙы, беҙҙең яҡташыбыҙ Баймаҡ районының Йәнйегет ауылы ҡыҙы, Ырыҫҡужина Рәзилә Ишбулды ҡыҙы. Мәктәп уҡыусылары өсөн Рәзилә Ырыҫҡужина үҫмерҙәр мауығып уҡыған фантастик әҫәрҙәр авторы. Бигерәк тә Аманат журналының былтырғы һанында моң тип аталған хикәйәнең сығыуы малай һәм ҡыҙҙарҙың күңелен тетрәндерҙе. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Ләлә Рафиҡова әйтеүенсә, был әҫәрҙең бигерәк тә Баймаҡ ерлегенә бәйле булыуы балаларҙа ҙур ҡыҙыҡһыныу уята. Балалар шул тиклем рәхәтләнеп уҡынылар, улар хатта үҙҙәре фантастик хикәйәләр яҙа башланылар тигәс, мин шул тиклем ныҡ ҡыуанғайным. Ысынлап та ул хикәйәләрҙе уҡып та сыҡтым, улар тураһында артабан туҡталып китербеҙ. Рәзилә Ырыҫҡужина уҡыусыға тормошсан сәсмәүерҙәре, көнүҙәк юморескалары менән таныш. Сибай педагогия колледжын, унан БДУ-ның журналистика факультетын тамамлағас, ул радиола, матбуғатта, мәғариф өлкәһендә эшләй. Үҙен шулай төрлө өлкәлә һынауы уны уҡыусы талабын яҡшы тойған ижадсы булараҡ үҫтерә. Үҫмерҙәр яратып уҡыған моң хикәйәһе лә юҡтан ғына яҙылмай. Яҙыусы әйтеүенсә, быға бәләкәй улы сәбәпсе була. Ул бына күкрәгенә баҫала, әсәй ошо ерем ауырта, миңә ҡурай бирҙе. Беҙ ул баланы гитара менән дә алдаштырып ҡараныҡ, гармун менән дә алдаштырып ҡарабыҙ. Сөнки бәләкәй генә балаға бәләкәй генә ҡурай табыуы бик ауыр. Уның размерындағы ҡурай эшләүселәр ваҡыт күп талап итә тиҙәр, йәки бик ҡыйбат була тиҙәр. Һәм беҙ Мариэлға, үҙебеҙҙең яҡташыбыҙ Нурдәүләтов ағайға мөрәжәғәт иткәйнек. Ул беҙгә шул Мариэлдән минең улым өсөн махсус 5 ҡурай эшләп ебәрҙе. Һәм ысынлап та шул ҡурайға өйрәнә башлағас, минең улымдың бына ошо ерҙәге ауыртыуы үтте. Ул ауыртыу булмаған, моң уға тынғылыҡ бирмәй йәшәгән икән. Һәм был әҫәр тыуыуҙың тағы ла бер сәбәбе бар. Бына беҙ үҙебеҙҙең ер-һыу атамаларын онотабыҙ, уларҙың легендалары, уларҙың тарихтары онотола бит. Әгәр дә беҙ ана шул легендаларыбыҙҙы балаларыбыҙға бөгөнгө әҫәрҙәр менән, фантастик әҫәрҙәргә индереп ебәрһәк, балаларға уны ҡабул итеү еңелерәк икән. Шуның өсөн тыуҙы ул был әҫәр.
Яҙыусы менән осрашыуға уҡыусылар етди әҙерләнгән. Улар Рәзилә Ырыҫҡужинаның хикәйәһен сәхнәләштереп күрһәтте, шиғырҙарын уҡыны. Башҡортостан, ҡурай моңа аша, ғорур ишетелә исемең. Ҡумыҙ ауыздары ырыҫ һирпә, данлап ҡотло башҡорт исемең. Иҫке Сибай мәктәбе уҡыусыларының шулай уҡ Өфө ҡунағына һорауҙары ла күп булды. Бигерәк тә моң хикәйәһендә һүрәтләнгән тәбиғәт атамалары, уларға бәйле легендалар ҡыҙыҡлы ине уларға. Сарала ҡатнашыусылар билдәләүенсә, үҫмер балаларҙы тап ошондай әҫәрҙәр һәр яҡтан тәрбиәләй ҙә инде. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Кешене эше биҙәй ти халыҡ. Ҡалабыҙҙа оҙаҡ йылдар иңгә иң терәп йәшәгән Риф һәм Нәсимә Шәриповтарҙы белмәгән кеше һирәктер. Эштә лә, тормошта ла һынатмаған ғаилә менән беҙҙең ижади төркөм танышты. Риф Ғибәт улы Шәрипов Әбйәлил районының Асҡар ауылында тыуған. Уның баласағы аяныслы һуғыш йылдарына тура килә. Йәшлеге комсомол төҙөлөштәрендә үтә. Риф Ғибәт улының һөйләүҙәре буйынса, уның атаһы фронтҡа алынғас, өйҙөң эштәрен башҡарыуҙан тыш уға кесе туғандарын тәрбиәләүҙә йөкмәтелә. Әсәйҙең һеңлеһе йәшәне, өләсәй йәшәне, ише балалар күмәк йәшәне инде. Шулай итеп, ас яланғас еттік енді. Кейім дә юқ, не дә юқ, шулай итеп, нәмәләрҙе хатыр атай фронттан ядат торғайны. Балалар асыҡмаған, бөтөнөмән лә хатып бөттүк. Шуны 43 йылдамы атай төнөм килеп китте. Неге баяғы Мәскәүҙә булған алышта кешеләр, һалдаттар бер һуғышыуға ла итмәй тип, беҙгә һөйҙәне. Шунда пополнениеға барып, төнөм барып, нейҙән барып, Шиләбенән пополнение алып китте кире һуғышҡа. Самый һуғыштың ҡыҙған ваҡыты нейҙә, немецтер тегенегә килеп етте бит инде Мәскәүгә. Шулай итеп, атай төнөм генә килеп китте бер. Риф Ғибәт улы 1958 йылда Башҡорт баҡыр-көкөрт комбинатына эшкә килә. Бында ул Сибай байыҡтырыу фабрикаһының ҡорамалдарын ҡороу һәм йүнәтеү буйынса оҫта белгес булып таныла. Был урында Риф Ғибәт улы 28 йыл эшләй. Ошо эш дәүрендә ул үҙенең буласаҡ яҙмышын Нәсимә исемле ҡыҙҙы осрата. Йәш ҡыҙ был осорҙа Сибай станцияһында вагондарҙы ҡараусы булып хеҙмәт итә. Танышыу тиҙ арала дуҫлашыуға күсә һәм йәштәр 1963 йылда өйләнешә. Нәсимә Мирза ҡыҙы ҡалабыҙҙа күптәргә таныш. Ул 80-90 йылдарҙа 2 тапҡыр ҡаланың партия комитеты бюроһы ағзаһы итеп һайлана. Байтаҡ йылдар ҡатын-ҡыҙҙар комитеты рәйесе булып эшләй. Живем уже 57 лет. Вот старшей дочери уже 55, младшей дочери 50. Жили очень хорошо, уважают друг друга. Но вот я ему благодарна, что мы вот этот самый, когда поженились, он мне обещал, вместе будем учиться, вместе будем жить, вместе будем воспитывать детей. Вот так вот он это обещание выполнил. Дай Бог ему здоровья. Бөгөн Риф Ғибәт улы атаһы Яугир Ғибәтулла Ғибәт улын оло ғорурлыҡ менән иҫкә ала. Айырыуса әсәһенең һуғыш йылдарында 12 баланы яңғыҙ тәрбиәләп аяҡҡа баҫтырыуы оло хөрмәт уята ти ул. Риф Ғибәт улына бөгөн 84 йәш. Аяныслы һәм шул уҡ ваҡытта бәхетле йылдарын сағылдырған фотоһүрәттәрҙе ул иҫтәлектәр итеп һаҡлай. Бөйөк ватан һуғышы шаңдауын күреп үҫкән бүгенге геройыбыҙ илебеҙҙә һәр ваҡыт тыныс тормош булып, балаларҙың киләсәге лә өмөтлө булһын тигән теләктә ҡала. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Төбәктең мәҙәни тормошондағы иң сағыу тамаша. Сибай ҡалаһында 2-нсе йыл рәттән үткәрелгән Урал аръяғы тауышы проекты тап шундай баһаға лайыҡ булды. Сарала ҡатнашып, тамашасынан иң күп хуплау алған еңеүсе 50 000 һум менән бүләкләнде.
Сәхнәлә Урал аръягы төбәгенең иң сагу тавыштары. Бер ай барган ижади ярышта улар көсөргәнешле һынауды үтеп мөһим мәлгә килеп етте. Конкурста катнашучылар менән Сара барышынан алып, аҙағынаса тугандары, достары, таныштары булды. Бынан тыш, йырсыларның сығышын Сибай телевидение һәм Сәләм каналындагы тура эфирда меңәрләгән тамашасы күҙәтте. Һәм бына финалга сығыусылар янә сәхнәлә. А я и не знал, что любовь может быть жестокой, а сердце таким одиноким. Я не знал. Проект барышында әлбиттә катнашучылар янында остаздар эшләне. Уларның икәүһе тамашасыларга тәүге мизгелдән таныш Рәил Өмөтбаев менән Светлана Үтәева. Ә бына Өфөләге тавыш үстерү мәктәбен булдырусы Надежда Камагорова менән оста кумысы Зайниддин был проектта тәүге тапкыр. Финал көне уларның барыһы ла сәхнәлә үҙ һәләттәрен күрһәтте. Остаздар сығышынан һуң проектта катнашучыларды Сибай ҡалаһы хакимияте башлығы Рөстәм Авзалов ҡотланы һәм уларға уңыштар теләне. Һәм бына тулҡындырғыс мәл. Экранда тамашасыларның тауыш биреү һөҙөмтәләре сағыла. Тәүге урында 39% тауыш йыйған Раян Юнысов. Тимәк, икенсе миҙгелдә лә Раил Өмөтбаевтың командаһы еңеү яулай. Бүгенге сығыш бөтә өсөндә бик оҡшаны. Еңеүсе әлбиттә Раян, но шулай да булһа, без бик тә ныҡ ышандык, өмөттәр. Но Раянға түгел бөтәһе лә еңеүселәр бүгенге көндә бөтәһе лә шул хәтлем матур итеп сығыш яһанылар, бөтәһе лә үзенсәлекле харизм менән еңделәр. Шуңа күрә инде бары кемдер сығыш яһанылар, уларга зур уңыштар теләйм һәм дә инде алдагы киләсәктә уларга ижади үрҙәр яуларга еще. Рәхмәт. Спасибо всем, кто за меня голосовал, кто поддерживал меня в этот момент. Со мной бабушка с дедушкой приехали, наконец-то. И всем спасибо. За меня голосовали от Ямала до Дагестана. Проектта катнашучылар өсөн тауыш биреүдә бик әүҙем барды. Ҡайһы берәүҙәргә еңеүсе менән тиңләшер өсөн бернисә тауыш ҡына етмәне. Хөрмәтле дуҫтар, миңә ошо конкурс ныҡ оҡшаны. Шуға һеҙгә ҙур рәхмәт итәгеҙгә. Кешеләрҙе күрҙем, үҙемде күрһәттем. Бик һәйбәт. Мне было очень приятно выступать, потому что очень приятная публика, все поддерживают, и все прям поддержали мою песню, все подхватили ее. Проектта катнашырга йөрьәт итеп, сәхнәгә сығыусыларҙың һәр береһе еңеүсе. Быны остаздар да таный. Мине Сибайға саҡырғанда мин уйламағайным, шундай кимәлдә ошо конкурсты үтер тип, һәм килдем, һәм аптырап ҡалдым. Шул тиклем көслө ҡатнашыусылар, мин бик ныҡ шатмын. Сибай ҡалаһында шундай ҙур фестиваль конкурс үткәреүенә, мин уйлайым, ошо конкурс республика кимәлендә үтергә тейеш дип. Вот такой искренний, теплый кайф. Послевкусие отличного кофе с музыкой, скажем даже так. Вот у сегодняшнего дня есть запах, он определенный. Это запах счастья. Урал аръягы проекттың икенсе миҙгеле лә шаулап үтеп китте. Был сара төбәктәге мәҙәни тормоштың иң сағыу ижади ярыштарының береһе икәнлеген тағылар асланы. Ул хатта республиканан тыш үҙ тамашасыһын тапты. Бүгенге байрам ул үҙенең һөҙөмтәһен эшләне һәм ысынлап та матур байрам булды. Һәм йылдан-йыл үҙебеҙҙең кимәлен күтәреп барырбыҙ. Шуға күрә икенсе йылда беҙ тырышырбыҙ, ниндәйҙер яңы күренеш, яңы күргәҙмәләр эшләргә.
Һәм әйтергәрәк, безнең ошо конкурсыбызда Урал арягына түгел, бөтен республика һәм эргәләге өлкәләр катнаша, бик тә куанычлы булыр. Рәхмәт. Гөлсәрия Абилова, Лиана Кириллова, Радмир Исанголов, Любовь Карпова, яңалыктар хезмәте. Ә хәзер республика яңалыктары хакында кыскасы. Башкортстанда 18 марттан коронавирус буенча әзерлек режимы индерелде. Вирустың таралуына юл куймас өчен күмәк саралар узгарылмай. Мәктәп каникулдары озайтылуы, югары һәм урта махсус уку йортлары дистанцион укуга күчерелүе ихтимал. Башкортстанда яшәүчеләргә сит илгә һәм илдең башка төбәкләренә сыкмаска кәңәш ителә. Башкортстанда декрет ялындагы әсәләрнең яңа һөнәргә укып сыгу мөмкинлеге бар. Укыган вакытта катын-кызларга стипендиялар түләнә. Быел республикала бөтәһе 1257 катын-кызны уку планлаштырыла. Теләге булгандар эш бирүсегә яки мәшгульлек үзәгенә мөрәҗәгать итә ала. Еңеү эшелоны Башкортстанга ла киләсәк. Бөек ватан һугышы турында хәтерде хаклау максатында Рәсәй буйлап үтәсәк маршрутка Өфө калаһы ла индерелгән. Поезд 24 апрельдә Иркутск калаһынан кузгала һәм 7 майда Екатеринбург калаһына килеп җитә. Өфөгә хәрби эшелон 1 майда иртәнге 11дә килеп җитә һәм бында 6 сәгать торасак. Ошының менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әделбаева булдым. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.